croeso i'r podcast Maes Fi. Maes Fi, Maes Fi, Maes Fi. Can you believe it? Mae wedi bod yn flwyddyn gyfan o Maes Fi. Fi actually methu credu bod blwyddyn cyfan wedi bod. Mae wedi bod yn absolute rollercoaster cyflwyny'r podcast yma. Fi wedi cael gymaint o hwyl am pob un gwestai wedi bod yn ffantastig. Felly, i ddathlu blwyddyn gyfan o'r gyfres, dyma rai o fy hoff moments fi. Fi moyn diolch i chi gyd hefyd am tiwno mewn i'r penodau chaotic o Maes Fi, a mae rai o nhw wedi bod yn absolutely chaotic. Ond ni'n cael gymaint o hwyl, felly diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Joiwch hwn. Lle yw'r lle fel mwyaf wacky ti wedi bod mewn gŵyl, just in real life nawr? Yn Earth in a Field yn digwydd bwys ti ddewi, eitha fel hippie festival, enghraifft, on dda sort of jacuzzi, well, fel hot tub sort of thing, oedd yn erbyn yn diwedd yn os yn hollol oer, just loads o fel middle-aged pobl yn noeth ar acid, oedd yn really weird. A wedyn oedd nhw tent yma, lle oedd e fel, a lot o fel rave tent, a lot o fel shit music, fel psy-trance, stuff fel la. A ti'n gwybod tynnu shoes ti off yn mynd mewn i'r rave tent? So ni'n fel cyw o'i mynd mewn, o'n i'n barod, shoes fi off on here for it. Well, yeah, ond it's not for everyone, yw e? Ond so the boy mewn yn, oedd fel, I'm not taking my shoes off, I'm not taking my shoes off. Boy wrth the drws, well, come on, man. Everybody else got their shoes off, come on, get with the vibe. A they fel, not taking my shoes off. So boy ma wedyn yn mynd lawr, fel topless, just mewn harem pants, try to tynnu shoes y boy ma off. And the boy's been, I'm not a fucking hippie! So yeah. Nes I deffro lan o dan fan. Yn os yna. Oedden ni'n disgwyl am toilet, ia, ac oedd y ciw yn masif, ia, ac o'n i'n byrstian eisiau mynd. Yeah. Eisiau fynd i ffrynt. Dwi'n gwybod beth o drosto fi, ia. O'n i'n hamyd ac o'n i'n stan siarad meddwl amdano fatha, be fyddi ddeud o'n? Yeah. Jyst ddeitha dau ogan mewn y ffrynt, da. Listen, I really need to go to the toilet, but not because I want to go to the toilet. I just want to sit down because I've got sickle cell anemia and I'm going to pass out. Ond nath hi fynd, I'm a medicine student, that's really serious, let him in. So nes i fynd mewn, ia, ista lawr, ia, dwi'n dda enjoy fy misnas, aros yna mynd eich a few more minutes yn ei edrych, dda fi wedi cael sit down fi. Ac o'r drws, dau medical staff just yn disgwyl amdana fi. Na! Come with us, mate. A dwi'n dda, wow, dda, ista fi lawr yn y tent, dda, ac dda dwi'n trio bod dda, na, dwi'n iawn, no, sit down. Have you taken your medication? Ac yn i dda, Yes. Oh my god. obviously. Ac nath ofyn dda, yeah, what's wrong with you? Ac yn i dda, well, if you're going to walk on ice, you might as well dance, yeah, dda, I'm in it now, yeah. I've got sickle cell anemia, yeah. A nath o just mynd, okay, fel la. Wedyn dda ffeindio allan bod di pobl gwyn methu gael o, dim yn meddwl na di. Really? Dim yn meddwl... Fi actually ddim yn gwybod beth yw'r No idea beth yw. Dim yn meddwl bod pobl gwyn yn gallu gael sickle cell anemia. Ac fel ydych chi'n gweld, it doesn't get any white than this, yeah? Mae gwyliau mewn cae i fi yn fwy o vibe lle dwi'n mynd i wneud yr ymdrech i weld bandiau dwi'n really licio. Mae gwyliau dinas yn fwy o fatha dwi eisiau darganfod artistiaid newydd. Yeah. Ella na i flipio fo'r i ben a fatha cael fy hoff artistiaid yn y venues lleia posib. Fel bod bach yn teimlo bach mwy special. Yeah. Be, fatha Focus Wales, neu fatha Great Escape, neu fatha Soon. Yes, Soon. Ie, Soon. Yeah. Caerdydd. Neu hyd nod de, just dod yn wydol gella. Well, Actually de, dwi'n meddwl am wyl. Dwi'n meddwl, mae'r syniad gynnau am wyl de, dwi'n meddwl, just party mawr drwy weekend, de. Party massive dolgella. Bandia, ia, hold on, na. Sesiwn fawr dolgella. Oh my god. What? Actually, is i Mae'n sesiwn fawr dolgella am y tro cyntaf rioed yn 2025? Oh my god, mae'n amazing. Gwyl Gorau Cymru. Serious? Mae hwn yn flin bod gwyliau mewn chwarae na 2019. Pa dda awtio fi ar podlediad? Dwi just di methu chwarae sesiwn fawr. Mae'n class. Yeah. Mae o'n wyl da. Am oil wych. Ti methu ripio off sy'n y sesiwn fawr dolgella? Na, It exists. Right, fi'n DJ a lot, fel ti newydd gweud, ond dwi'n DJ i lot o gynulleidfaoedd gwahanol hefyd, so pobl sy'n newydd troi 18, pobl sy'n iau na 18, a pobl sydd yn 80, tymod. A mae rhaid i fi gweud, y cynulleidfa mwy feral, fi byth di DJ i yw'r pobl sy'n mynd i Maes Fi.
dyn nhw jyst ddim yn gwybod siwr i ymddwyn mewn setyn fel na. Mae hwnna'n oce, mae rhaid i ni ddysgu rhyw ffordd. Ond exactly. fi'n cofio y tro cyntaf fi DJ o Maes Fi, oedd e lan y Modeian. A nes ti boco fi amdano fe, ac o'n i fel, mae hwn mynd i fod yn... Oedd hwnna'n digod. So o'n i ddim yn gwybod really be i ddisgwyl, a oedd yn set cyntaf fi yn Maes Fi erioed. Nes i wneud lot o baratoi a sort o'r cerddoriaeth ac ati. A nes i ddechrau chwarae'r cerddoriaeth a dath nhw gyd redeg mewn i'r pa bell yma. Ac o fewn hanner awr, literally, o'n nhw mor wyll nath y pa bell collapso. Dwi'n cofio cael y radio message. Elan i'r pabell DJs, mae'r pabell DJs yn collapsio. Ni'n fel, oh my god, oh my god, oh my god. Ond hyn y noson gyntaf hefyd? Y nos iau? Ie. Y nos iau fi'n credu, ie. So oedden ni wedi dechrau, ond ie. Mols. O'n nhw just like, o'n nhw fel, ti'n gwybod, mae fel bees, maen nhw mewn hive a maen nhw gyd yn vibrato fel yna. Dyna be o'n nhw fel yn y pabell yna. Fel raise the roof. A hefyd, bring it loud, yeah. Literally, nath y Paul yn y canol just gave up on life, yeah. Just i gadarnhau, ddo, nath neb frifo, oedd pawb yn holl o ffain, oedd Molly'n iawn heb. Nath ni trysio'r pabell. O'n i'n fy haifus. Nes di ar y stopio chwarae? Ie, oedd rhaid i stopa, a wedyn, nes i gweud ar y microffon, o'n i fel, dod nôl mewn 20 munud, achos oedd e'n bangin mewn na. A wedyn, nath nhw trysio'r pabell, a is i ar y microffon eto, o'n i fel, pawb yn Maes Fi sy'n gallu clywed fi, dewch yn ôl i'r pabell DJ nawr. A dath nhw nôl, a dyna'r tro cyntaf mae rhywbeth fel na di digwydd i fi mewn set. Llwyfan Canu Gymru ydy hon, iawn. He said the sacred words. Ti just use your buzzwords, Elan, i gyd. Style of festival for me. So, dwi'n meddwl sa llwyfan am literally just gen ti... Nid yn unig hits Canu Gymru, ond mae gen ti'r awful caneuon hefyd. Da ni'n cael mishmash o bob un peth. Da ni'n cael fatha ella winners o'r 70au, dwi'n gwybod os da ni'n cael fatha Nwyn y Nen, a wedyn... Da ni yn gorau caru gwael, sorry Thomas Wyn, ond... Bwysig lleiad. Ti'n gorau cael y mix o the really... cheesy ac just yr absolute bangers. Fes ydyn cael rhywun i MC o falle y llwyfan yna? Mae'n dibynnu fatha os da ni actually'n cael pwy bynnag sy'n gwneud Canu Gymru sponsor fo neu be. Ond so ni gorau cael Eli Fflir a Tristan Ellis Morris fel i MC o bysan. Go for the big... Ond hefyd da ni'n gwneud comeback o'r Twitter feed. Iawn, yn y Kevin. So... Nice. Just disgwylio'ch carnage. O'r ymwneud fatha live tweetio pobol o flaen. No holds barred, just pawb yn mynd amdani. Un o hoff atgofion fi o bod mewn wyl gyda ti yw bod yn hanner cant. Pryd o'n i'n dal yn rili ifanc a gwrando i'r niwl. A ti'n cofio, o'n i'n taflu potel o Strongbow at i'n gilydd lan yn yr awyr. Just... 2012, falle oedd hwnna, fi'n meddwl, hanner cant. 13, 14. Check the cider, gofyd. Oedd hwnna just yn crazy, yn hyn stressful. Oedd y gŵyl yna yn... Pontri Fendigaid, hwnna, yn y big pavilion fyna. Oeddech chi chwarae fe fyd? Hwnna'r gig cynta mell. Ni nath agor yr oil yna fe. O'n i wedi colli'r, oedd yna rhyw voting system thing. O'n i wedi dod yn ail yn hynna. A wedyn oedd sgidiau glas di tynnu mas? Mi'n credu hwnna oedd y band, na fe? Bynnag nath ennill, Ond fel vote i rhywun i agor yr oil. I agor yr oil, ie. A all online, fel, ti'n gofio, o'n i'n danfon messages i ffrindiau ni a stuff. Please vote for us, a pethau fel un, ond dathon ni'n ail, ond wedyn mi'n cofio fel y diwrnod cyn yr oil, nath Geraint dod lan i fi yn ysgol. Oedd e fel, Glenn, fi newydd cael phone call o Owen Sgafoni neu fatha hyn. Maen nhw moyn i wared, mae rhywun di tynnu mas. A fi cofio nes i dal Geraint, o'n i fel, if you're lying to me now, os ti'n dweud celwydd i fi. Cos o'n i mor obsessed gyda bod ni angen wared oil ma. Why is he calling you? Yeah. Beer, boss. Lan fo hyn o'n i, really, Celebs mewn gwyliau. I mean, ni'n gweld nhw bob blwyddyn nag ni. Fel, enghraifft, blwyddyn yma yn Green Man, nes i ddeffro i Charlotte Church 2010. Oh my god, o fi'n cywio i'r siawe efo hi. Oedd hi tu ôl i fi. Chat o hi? Do, o'n i fel
Faint glwch di o? Cos o'n i actually efo no idea. Oedd y queues yn gallu mynd reit hyd weithiau. So nes i ofyn i faint glwch, gyda fel, a nath hi actually rhoi give up ar y queue. Do fe? fe? Mynd mor hyd. Nes i troed oedd fi di mynd, so. Oedd hi'n lyflu, though. Yeah. I mean, nes i ddeffro hi, a nes i, o'n i really agos i trwsio hi, cos oedd e fel 6:30 in the morning. A ni na fel, fair play, os yw'n i ddeffro mewn gwyli yn dwi'n, it can be Charlotte Church, mae'n fine. Nes i weld Katie J. Pearson yn Green Man. A hefyd, dim fi, ond ffrind gorau fi Corey, o fi wedi mynd i gwely i noson yn Green Man, a oedd e'n siarad i'r bach o wet leg. A fi'n really jealous. Oh my god. Oh yeah, cos dath hwnna'n ei secret set wedyn ar ôl headline. Again, what a headline. Amazing. Oedd hwnna'n really cool. Class. A dda nhw'n jyst yn cedar o gwmpas wedyn. Fun. I know, so fun. Dyna beth yn cool am yr artist camping. O'n i'n fangirlio fel bob 5 munud o'n i'n meddwl na. Just keep, Ti roed i bod i Zoo Gaer? Un o'r chi roed i bod i Zoo Gaer? Na ddo. Na? Tell me more am Zoo Gaer. Mae Zoo Gaer yn zoo yn Gaer. Okay. Mae llawn yn anifeiliaid, mae'n anhygoel. Nice. A mae yna dren iawn yn Zoo Gaer, sy'n gallu mynd rownd. Mae'n fatha, dwi'n gwybod sy'n dal yna. Ti'n cofio hwnna? Yndw. A mae'n rili uchel fyny, a ti'n gallu mynd rownd Zoo Gaer. Mae'n mynd rili slow. Lush. Ista yn efo, mae'n rili chill, a ti'n gallu gweld yr elephantod a'r giraffes, a ti'n gweld Zoo Gaer i gyd. So, wbeth fel ni fel. Mae'n mynd rownd y festival. Mae'n dipio lawr ella heibio cwpl o stages. Mae'n mynd rownd. Kind of medium speed roller coaster. Ti'n bit, mae'n lovely idea. Yeah. Gwynt yn dy wallt. Yeah, lovely. Paint yn dy law. Paint yn dy law. Oh my gosh. Yes, shit. Paint yn dy law. Zoomio pasio derwyddon. Oh, paid. So'n amazing. Mae'n yn emosiynol fel am y peth. Dwi'n meddwl nawr mae rhaid ni rannu y stori am dan o'r Ceirios yn Green Man. Ti wedi clywed y stori? Na. Okay, Ceirios, take it away. So, well, oedd si mat yn chwarae Green Man ar y dydd Sadwrn. I dressed up, I had my si mat cowboy hat on. A mae da fi doll, si mat doll, sy'n fel a tiny baby si mat. Fel Barbie doll. Oedd e'n like... Dim voodoo. We love si mat. Okay, sorry. We love si mat. Ond oedd e'n like official merch. Yeah. So, oedd loads o pobl yn meddwl nes I creu and I was like, I'm not that... Fi love hi, but not that much. Yeah. Ond, so, nes I gweld ti ar ffordd mewn, cos mae like a ffordd sy'n mynd i'r llwyfan, mae'n mynd heibio'r maes caravanna, maes campio. So, nes I gweld ti ar buggy, and I went, oh, see ma! A wedyn nath I edrych ar fi, and like she waved. So cool. And nath I point out the baby sea mat, cos oedd da fi fy baby sea mat, like, fan hyn. A wedyn, y noson yna, oedd hi'n chwarae, a nath I, like, probably like 3/4 ffordd mewn trwy set hi. Nath I point at fi, dweud, Ceirios! A wedyn, like... O'r llwyfan. O'r llwyfan. And I was like, oh my god. A di ar y big screen. Wow. A o'n i ar y big screen. Really? Efo fy baby sea mat. O'n i ti'n fel program ma. Wedyn, nath I dod lawr a cymryd the baby sea mat doll. A nath baby sea mat mynd ar llwyfan. Oedd yn amazing. Main stage Green Man. So ti'n jokes dan fyd? Yeah, by association. Oh my god. That's a different version to what... Gawn ni collab for him. I mean, so gweithio gyda'ch gyfer. No, I'm not joking. Yn y car yn y ffordd. Someone amazing. I was like, I'm going to have to picture. Yeah. Oh my god. Mae vocals ti'n amazing. Mae vibes ti'n great. Like, let's make this happen. happen. Vocals fi? Vocals ti'n stunning. Okay, but mainly vibes. Vibes and vocals. I'm joking. You do both. That was a joke. Ystyri glywed ti'n hanio'r blaen os vocals Ti heb clywed y dau release diweddar fi te. Fi wedi bod yn gwrando ar stuff ti, but that's cool. That is absolutely fine. New audiences. She came all the way from London. She couldn't just check on the train. O'n i'n meddwl rapio ti'n neud. He doesn't know. Sorry. Na i rando pan No, it's fine. Don't worry about it. Don't worry about the collab. Tell me more. Pam wyt ti'n hoffi mynd I ffordd y band y hun? Sgen ti unrhyw straeon? Wel, yr amser gorau ges I ben hunan oedd yn Glastonbury cwbl o flynyddoedd yn ôl, achos nes I weithio yn Glastonbury. So, oedd y fi un ffrind a fi, ond oedd hi'n gweithio hefyd yn gweithio shifts arall. Fel, just fi oedd e. So nes I land o lan un noson, am fel 2-3 gloch y bore mewn ceili. A hwnna oedd y peth gorau fi wedi gwneud yn bywyd fi. Fel, drunken ceili. Ti'n bod Scottish daws gwerin? Oh. Flingy. Oh my gosh. Scottish neu Irish dancing?
Oedd rhain yn Scots. Oh my gosh. Yeah. Yn lle yn Glastonbury oedd hwn? Don't know. Can't remember. Can't remember. Oedd hwnna un o profiadau gorau fi. Achos ti'n mynd mewn, achos mae just fel siwd gymaint o stwff. Yeah. So ti'n mynd mewn, oedd e fel iart mawr. A ti'n mewn, a mae just pobl yn just fel, you! In you go and you're doing a ceili. Mae Enw Emlyn yn cael ei mensio yn pob un penod, a fi'n lyfo Am fe. reswm. Ond nes i ddim rhoi ar just am hwnna. Peth yw, fi'n lyfo bod pobl yn mensio fe yn pob un penod, achos mae'n reswm, as in, don't apologise, achos fi'n meddwl bod e'n gred. Ie, fi jyst yn meddwl, o ran just cerddoriaeth iaith Gymraeg, sa'n siŵr os mae neb wedi bwrw fi fel gwrando i stwff fe am y tro cynta, a bod fel, waw. Fi methu credu bod fi heb gwrando i hwn cyn hwn. Heb clywed. Ie, just heb... Yn gwedwch y stori sy'n nathach chi actually darganfod yn dyfamig, cos mae'n stori eitha neis. Wel, Ianto nath fi'n meddwl dangos i fi Laura, probably oedd y gan, fi'n meddwl, can gynta. Yn lockdown. Yn lockdown, ie. So, ie, fi cofio jyst bod fel, waw, mae hwn yn mental. A fel, a wedyn, o'n i'n really mewn i fel recordio adre ar y pryd hefyd, o'n i'n gweithio ar ail album mellt, so oedd e'n fel, o'n i'n really inspired kind of, i ddarllen amdano fe'n recordio popeth adre mewn cegin a beth fel hyn, a just neud ar ben ei hun, basically, o'n i fel, waw, allan ni neud, trio neud rhywbeth fel hwnna. Ie, just dylanwad massive. A nathon ni cwrdd fe, blwyddyn diwetha. Nes i ofyn y fe sydd y moyn dod i sgwennu album yn gegin fi. Ie, nes ti. Os ti efo fatha triongl o fara, neu fatha toast, a ti'n cymryd un gornal, a gornal arall, mae'n edrych o Sir Fôn. Ydy e? Nac di ddim. Dim ond person o Os Sir o Fôn. rhywun efo bechdan ar y set yma, na i dangos i chdi. Dim ond person o Sir Fôn bys yn gwybod hwnna. Stop, pa ti y cychwyn? Fi'n cofio Maes Fi Caerdydd, pan nath yr eira headlineio, gyda chi Snow Machine. Do, dyna'n cool. Oedd hwnna'n epic, a Doctor Who experience. Ie, oedd hynna'n ffynnu, achos dwi'n cofio pwy nath ni roi Snow Machine i, ond pa bynnag oedd y tecu, oedd o just fatha bottom lawr, dwi'n mynd i wneud pawb yn socian. Ac dwi'n meddwl oedd pawb yn gallu gweld ni ar y mynd i weld, achos oedd pawb just fatha ffôn, fe fanna. A ti'n gweld pobl yn gadael y geir, just fatha... Hilarious. Gadael nhw'n goch, fel dda hefyd. Mor funny. Pam ni'n gweithio ar Eisteddfod llynedd. Oh, ie. Fi'n ma'n y backstage am y prif lwyfan y byd bynnag fel... Y pavilion. Tent, y pavilion, yeah, sorry. And a pavilion. Big tent. A big tent. A fi fel, y pavilion light. In general, fi di probably one of 10 pobl sydd ddim yn gwyn fyna anyway. Literally about 50 old people mewn clogwyn a gwyn. I was just like... it was like a fever dream. Na, os chi ddim yn gwybod be yw, mae'n terrifying. Holy, ond ti'n gwybod pobl mewn costumes glas a gwyrdd. Okay. Bwyd, wel, dos ti wedi neud mwy o ymchwil o beth sydd yn cael ei greu. O ie, bwyd yn yr ynnes, yn dy fe? So, wyt ti'n meddwl fel cawl? Mae dan fel full veg Wel, fi eisiau cawl, mae cawl yn boring, sorry. Hwna fi mynd i'n dewis. Efo? Ti'n gallu cael y cawl. Pa'n cymryd yn personol? Na, dwi ddim yn boring, dwi just ddim yn meddwl yn cawl mewn oil. I mean, mae'n llawn maeth, mae'n feithio. Fi efo, gai weir rhywbeth? Ie. Fi wedi bod yn gweud ers blynyddoedd. Ie. Os oedd Green Man yn cael cawl neu steddfod i unrhyw le, bydde fe'n really boblogaidd. Cos mewn dan y fe, ti fel 3 days in, na gyd ti wedi bwyta fel toasties, dosa, I don't know, burgers, mac and cheese, stuff fel na. Be ti'n moyn, bach o faith. So cawl, ond hawdd i wneud. Actually. Fel wneud mewn big batches. A hefyd, gwrando hwn, be o'n i'n meddwl, os ti'n meddwl bod talu mewn full one, so os ti'n cael veggie one, meat one, a all ti'n cael cwpan o broth. Walters yn unig. Hwna yw'r unig rhaid. Fi'n lyfo Walters. Wyt ti? Ie. A fi moyn Dom a Lloyd i fod o fel sgwrs. Fi moyn go factor, fi moyn nhw i host o fe. So mae nhw mynd i fod fel ar y... Amazing. Yep. Pan rydyn ni'n mynd rhwng. Fantastic. I think it'd be hilarious. Okay, let's go. Stop. Yeah. Oh my god, mae hwnna'n hilarious. Dom a Lloyd, you heard it here first. Chi'n recruited. Dwi'n gwybod just for you page radio, ond mae'n fi jyst llawn fel roach AI ebyn nhw'n. Ydy, depressing, Fi'n kind of lyfio rei stuff o. Unwaith siwod neithiwr oedd
pan mae actorion rwan, maen nhw'n editio nhw efo nhw'n ifanc yn cael fatha hug bach. So nes i feddwl, iawn, so ti'n gallu cael fatha hologram o artistiaid yn hen wan yn ifanc. Wow. Ac yn eitha deuawd. So nes i fel third headline fi, sa Dafydd Iwan, deuawd Dafydd Iwan. Efo, dwi'n gwybod, so ni ddeffro'n creu iawn. Fo'n ifanc. Creo the thought. Fo fatha, so fo rwan ar un ochr gwall gwyn fel da ni'n abod o fatha, a wedyn fo fatha gwall di fel dech allan, so os maen nhw'n canu fe gilydd. Mae yna artist yng Nghymru ar y funud, dwi'n meddwl sydd yn hynod o exciting, a mae Lew yn nabod nhw'n dda, a di cydweithio fo nhw ar y degau. Tai Haf heb drigolyn. O, ia. Yay! So, dwi'n meddwl fysa nhw'n ffitio yr... Ia'n hofio llwyr. Ia, mae nhw. Pwy? O, ia. Ffrindiau agos i fi. Ffrindiau agos i chdi. Literally best mates. Dwi'n literally chweched o'n nhw. O, ia, oce. A nes i wytio nhw Maes Fi blwyddyn yma. Oedd na... Oedd ni gyd gyda'n gilydd, actually. Nes i grio. Fab. Nath chi weld fi'n crio? Na, wel, na, nes i ddechrau fi ar ôl. Oh my god, do, nes i o'ch di cam llwyfan yn... O'n i'n beichio. Sorry, o'n i'n beichio crio. O'n i ddim meddwl i chyd bach, a o'n i'n beichio crio, ac os dwi'n ffrindiau efo Isaac. O'n i di embarrass, o'n i'n just fatha, mae'n just yn union be oedd o eisiau neud ers erioed. O'n i'n meddwl bod o'n... Nes ti'n embarrass oedd hyn, achos oedd o'n fatha... Oedd o'n amazing oedd e. Super Furry Animals, ond fi sy'n dewis setlist nhw, a maen nhw'n neud set efo Bampris lawr agib. Ooh. Good. Yn Steddfod, nes i gweld Bampris wneud cyfro o Sbeidio Heilog. Yeah. A obviously, dwi'n mynd i gweld Super Furries ar tour blwyddyn yma, na? Reunion. Ti'n mynd? Ydw. Fi wedi cael ty cynefyd. I like, so excited. Just feel like, mae angen Bampris arno nhw. Yeah. Cos mae yna loads o cyneuon, like the absolute tunes. Pa cyneuon ti'n rhoi ar y set list? Ysbeidio Heilog, obviously. Yeah, fair. A defo Northern Lights. Mae fe ar album Gorilla, dwi'n meddwl. Byw gwynebau. Mwna efo fantastic horn section. Yeah. Bys o hwnna'n great, actually, gyda Bampris ar agib wedyn. Yeah, true. Bys y bydd ddim mor strict a Ellis ar y thing ffôn y symudol. Yeah. Ond bys y ffôns probably ddim yn gweithio yn yr ogof anyway. So, Gwir. I kind of got that covered, fi'n teimlo. Yeah. So, mae ffôns ddim yn banned, ond ti'n lwcus iawn os mae ffôn ti'n digwydd gweithio yn yr ogof. Yeah. Walkie-talkies only. No walkie-talkies, na. Oh, dim walkie-talkies. Na, mae hwnna'n annoying. Sa'n ma'n bod yn gwrando i Cerdd Savannah, mae fel... Yeah, caru'r cama, really cool, yeah. Over. Yeah, fair enough. Okay, dim walkie-talkies. Ti'n crio? Yeah, fi fydd. Over. Ellis, leave me alone. Ti'n spoilo fe? Ti'n spoilo gŵyl fi. Roger, over. Security, get rid of this guy. Okay, dim walkie-talkies. Yeah. So beth ti'n banno yw... Walkie-talkies, falle, yeah. Strange thing to ban. Sorry, fi oedd hwnna. Mae'n great Security suggestion. are absolutely, like, fucked. They're like, I need backup. Shut up. Sorry, Glenn said no walkie-talkie. They're like... Yeah. Over. Help. It's going to be great. Diolch i chi gyd am wylio a gwrando ar Maes Fi dros y flwyddyn diwetha. Cofiwch chi dan ysgrifio a hoffi'r podled yma ble bynnag chi'n gwrando neu'n gwylio nhw. A mewn newyddion arall o lawenydd mawr, mae cyfres 2 Maes Fi yn confirmed. Get in! Byddwn ni'n ffilmio hefyd Pennod byw ar faes Eisteddfod Genedlaethol y Gar y Glas ar yr 8 o Awst yn y sinemais yn 2 gloch prynhawn. So, os chi o gwmpas, fi'n absolutely okay gyda cael fy heclo'n fyw. So yeah, dewch chi join o'r ffyn, byddai fe'n lush gweld chi yna. Felly tan hynny, cerwch saff, cerwch yn gret, neu weld chi yna. Toodaloo!